Wéi funktioniert d'Formatioun vun der Regierung? Et gi 60 Sitz an der Chamber. Eng polisch Partei misst also wéinstens 31 Sitz kreien fir kënnen erläng ze regéieren. Fir wat 31 Sitz? D'Chamber stimmt Gesetzer, a fir dat de Gesetz ugeholget, muss d'Majoritéit vun den Deputéiert fir dat Gesetz stimmen. Wann eng polisch Partei wéinstens 31 Sitz an der Chamber huet, ka se hir ege Gesetzestexter einfach unhuelen. Des 31 Sitz nennt den eng parlamentarisch Majoritéit. Wat ass eng Regierungskoalition? Wann no de Chamberwale keng Partei genug Sitz krit huet, fir Elenkennen ze regéieren, mussssen d'Vertreter vu verschiedene Parteiie sich ze Summe setzen, fir ze Summe méi wie 31 Sitz an der Chamber ze kreien. Dofir treffe sich verschiedene Parteien direkt no dems Wahlresultat bekannt ass, fir iwwer eng eventuell Koalition a gemeinsam Regierung ze schwätzen. Wann eng Regierung aus Vertreter vu verschiedene Parteiie besteht, nennt den dat eng Regierungskoalition. War das Troll vum Formateur. D'Verfassung seet, dats de Grand Duc d'Regierung organiséiert. Wann e puer Parteiien déi ze summen op manst 31 Sitz an der Chamber kënne firweisen, wëllen eng Koalitionsregierung forméieren, muss de Grand Duc e Formateur nennen, den des Regierung opstelle soll. Et ass üblich, dats de Formateur no enger Formatioun vun der Regierung Premierminister gëtt. Wann d'Lär awer onklar ass, kann de Grand Duc ihhien e Formateur nennt en Informateur nennen. Dem Informateur seg Roll ass et herauszufannen, wéi eng polisch Parteiie sich ze Summe setze kéinten, fir eng Regierung ze forméieren. Wéi entsteet Formatioun vun der Regierung? Esobal bekannt ass wéi eng Parteiie regéieren, setzen déi sich ze Summen fir iwwer de Regierungsprogramm an ze Summesetzung vun der Regierung ze schwätzen. Dëse Prozess nennt de Koalitionsverhandlungen. No dëser wichtiger Etapp präsentéiert de Formateur an zukünftege Premierminister dem Grand Duc eng Lëcht vun de Memberen vun der naier Regierung. Eng Regierung kann aus Ministeren a Staatssekretäre bestoen. All Minister huet spezifisch Aufgabebereicher. E Staatssekretär vertritt am Normalfall e Minister an op manst engem vu sine Verantwortungsbereicher. Den Dief an dene Bereicher am Minister singen handeln, wéi zum Beispiel eng Entschädungen erschreiben. Wéget eng Regierung offiziell? De Grand Duc hält sich als Staatschef und déi lecht, déi de Formateur him iwwerrecht huet, an annimmt die neue Regierung während enger offizieller Zeremonie am Großherzogliche Palais. A wär das mat der Chamber? D'Regierung ass lo offiziell damt ugetruden. Mei muss nach d'Vertraue vun der neigewählter Chamber kreien. Wéi kann Parlament sei Vertrauen ausdricken? Dat das ganz einfach. Vertraue gëtt vun den Deputéierten duche Wort ausgedrégt, den oder Vierstellung vum Regierungsprogramm duch de Premierminister stattfënnt. D'Regierung gewënnt dann Vertraue vun der Chamber, wann sie no desem Wort op manst 31 Stimme krit huet, also eng parlamentarisch Majoritéit. Dëst as e Schlüsselelement vun eiser Demokratie, weil d'Regierung d'Vertraue vun der Chamber brauch, déi d'Land vertritt, an d'Regierung kontrolléiert, an Gesetzer unhuele muss. Kurz gesot, d'Regierung schafft alldag am Entere vum Land a vu sengen Awunner. Alles Video fand Dir op www.gouvernement.delu.